bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. New Cobra Rice Energy Drink. Less sugar, less caffeine, kaya swabing energy. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Pigre-review ko baya po Kuya Nem so listahan na ipigpaluwas kan Albay Electric Cooperative. Kan mga barangay na kaibahan sa aga sa po digdi Kayab Festival. Ako lamang pati Kuya Nems po digdi perang oras, 8 oras na mga kamatiin power interruption. Biyo kay ni Kuya Nems may magkukusay-kusay na aki na dai sanay sa syempre ang mga kibuha kunin Kuya Nems. Diit sa nang init masoryo na so hot. Antisiparan po tabi nindoan medyo talagang halawig na po digdi na mawaran po ni na kuryente an sa indong mga lugar, partikular na po digdi sa sentro kan Legazpi. Dahilan ta huro halawig na po digdi na power interruption an pigga paluwas na anunsyo kan Albay Electric Cooperative. Po digdi halawig ini Kuya Nems kaya antisiparan po tabi nindo dyan sa aga, March 20, poon alas 6 nin pagkaaga, sagod alas 6 manin pagkaaga, March 21 na iyan. Tapos, after naman ka iyan, almost, tama ba ako, Nems? Medyo maluya kaya ako sa mat, o talagang maluya ako, mag 48 hours, na wara po ning supply ni na kuryente ang mga barangay kan pero bako man siya the same barangay kan sa agang naka-schedule March 20 ta sa aga March 20 from 6 a.m. to 6 a.m. sa March 21 na po iyan aldaw ni na Biyernes mawara ni na supply nin kuryente ang Barangay Rizal, Barangay Rizal Ilawod Poblasyon, Kabaangan West, Barangay 18 po iyan, Barangay Imperial Court Subdivision, ang Barangay 24, Barangay Lapu-Lapu, Dinagaan, Victory Village South, Victory Village North, Sabang Poblasyon, Pigkale, San Roque, Tinago, Kapantawan, Bitano, Buragwis, Dapdap, Puro, Barangay Lamba, Barangay 19 Kabaangan, Barangay 20 Kabaangan East, Ilawod East, Baybay, PNR Site Peñaranda, Barangay Oro Site, Barangay Benanwahan, ining Benanwahan, Barangay 21 and 22 po tabi iyan. Tapos, pag-abot naman kan March 21, from 6 a.m., sagod po na kinaagahan na Marso 22, aldaw na po iyan nin Sabado, ang mawara naman Kuya Nems nin kuryente. Itong mga poblasyon area kan Barangay Bitano, Kabaangan West, Cruzada, Bugtong, Gugun, Buknot, Tarawis, Tamauyan, Deta, San Joaquin, Arimbay, Bagong Abre, Biga, Padang, Buyuan, Mataanag, Bunga, Mabinit, dyan sa area po Canville Amor Subdivision, and then Barangay Bugtong, Legazpi City. Kasabay, tulong barangay, dyan po sa munisipyo kan Daraga Albay, kaibahan po digyan Barangay Banyadero, Matnog, and then portion po kan Purok 1 kan Tagas Daraga Albay. Sabi digdi, ang rason da po ka na sabing power interruption
kan Aleco. Iyo po an oil leak repair, testing and degasification kan 20 MVA power transformer dyan po sa Bitaano substation, and then itong sa pagharali ka itong sa mga nakakaulang na sa mga linya kan kuryente sa satuyang palibot, and then pagsalida nin mga poste and hotspot correction. Imagine mo ko NMs kun pirang oras ka magkakayab kan sa imong aki, pirang oras kang Kung ako ngunyan ko NMs, mahanap na ako medyo may may lindo na mga kahoy dyan sa indong lugar. Itindi na nindo itong sa indong mga duyan. Ang term kando man sa mga ako NMs na pag nagtatakod ka itong suduyan, sasali nga sarong poste sa ibong, itindi mo na nga suduyan. Nakasuro sa barko yan sa southern part kan Legazpi para duman sa 8 oras na burn out. Pag Sabado tapos Biyernes na ngunyan. Dati, Sabado, Domingo iyan. Ini malala ining power interruption. Kaya pirang aldaw pa man bagoan naka-schedule na pag palsok nin kuryente. Igpalawas naman kan Aleco itong anunsyo nila. Tanga ni makapag-iskapar man. Maray na ko tanang ko yan, kung medyo maghapon sa nata, may mga estudyante baga na maghapon ang klase sa eskwelahan. Iyan po ang anunsyo kan Albay Electric Cooperative. And kasuhapon man, nag-abot man sa mga dugang na mga linemen hali sa mga electric cooperative digdi sa probinsya o sa Bicol Region. Para po sa pagpapakaskas kan pag-instalar ni na mga connection, mga metro para po duman sa mga nag-apply kan mga kuryente kan mga nakalis pang panahon, hali yan sa mga probinsya kan Kamsur, Cam Norte, may hali sa Masbate, may sa Sorsogon, and then sa sa Catanduanes. Igwa po nin mga linemen dyan. Tanganing pagtarabangan itong may mga concerns baga kaya kan mga nakalihis na aldaw na perang taon na silang nag-a-apply sa indang connection dyan sa Albay Electric Cooperative. Dahil basta-basta sila natakodan nin kuryente. Kaya nag-request su General Manager si Sir Wilfredo Boxit sa Bicol Electric Cooperative na tabangan sinda sa pagipukan pagpadaranin mga linemen. Hali po sa mga manilain na mga kooperatiba digdi po sa probinsya kan sa Bicol Region. Tanganing magtarabangan na mapakaskas po ang bugtak, pag-insular kan mga kaipuhan ng mga ekipahes. Tanganing makonektaran naman, matakodan na nin kuryente itong sa mga new applicants. Iyan ang mga anunsyo dyan sa Albay Electric Cooperative. And kasubago man, may ipig-post si Ma'am Janet Mapa, ang tagapagtarampo kan social security system. Manungod po sa mga serbisyo man po nindang piga o opresira dyan sa SSS. Piga abisuhan ninda itong sa indang mga kliyente, mga miyembros, just in case may mga naka-schedule po kamong transaction dyan sa indang opisina. Ibuho na po tabi inindo na sa online itong www.sss.gov.ph ang sa indong mga transaksyon. Ta sa nasabing mga aldaw, posibleng maapektahan mananggad Kuya Nems ang system kan SSS dahil ta syempre huro halawig po itong power interruption. Sabi digdi ni Ma'am Janet Mapa, due to scheduled power interruption on Thursday, March 20, 2025, kindly be informed that the services may be affected. So we highly encourage our SSS members and clients to transact via our online facility. Sa paagi po yan kang www.sss.gov.ph. Naman po ang minahagad ni na dispensa para sa inconveniensya na pwedeng magresulta o resulta po kaya na power interruption na iyan.
Pero mas maray ko taan na kung may mga transaction ka mo dyan, i-reschedule na sana nito kung baka man urgent. Pero kung talagang kaipuhan na iproseso, maitapos itong supag-proseso sa nasabing aldaw, makipag-transact na una ka mo or gibunan transaction duman sa indang official official website, ang www.sss.gov.ph. Sabi ni Sir Pedro Bitancor, Jel, sa Friday, no, na madamay an SAA tabi sa wara kuryente. Ang St. Agnes ba, Kuya Nems po, anong barangay ba ang nakakasakop ka iyan? Di ako familiar kan, Sir Pedro, anong barangay po nakasakop an St. Agnes? Posibleng sakop man ka iyan. Tapos sa may parte dyan kan, po digdi kan, Ilawod East. Saan ba yung Ilawod East? Digdi sa may, yan ba yung Kuya Nems sa Marquez Street? Di ko tandaan mga barangay digdi kung sa inakasakop o sa insakop sa anong barangay ang nakasakop po sa St. Agnes. Maray na pagkaudto po kay Ma'am Tet Aldana Hakun kan Ravax Animal Bite Center. Sa kampangan lang po yan kan Daddy's Angel Medical Clinic ni Dr. Chris Gianan dyan po sa barangay Sagmin kan Legazpi City. And good luck naman sa mga atleta na ma-representar ka na Manila ng mga digdikan, mga eskwelahan, mga probinsya. Digdi sa satuyang palibot para sa palarong Bicol 2025. Duman naman sa mga para-tricycle, dahil naman po nito pag-take advantage ng pagkakataon na Turo Tagalog, Kuya Nems. Ta syempre, pag ali ka baga sa Masbate, iba man duman ang pigagamit na dialect, iba man mga tataramon duman. Syempre, ang mode of pag pahayag ninda, ang may mga kaklase ako dyan, Kuya Nems, na almost Tagalog-English na kanako nasa kolehiyo. Iyan naman iyan pag nadangog nidong Tagalog, tatagao na naman nindo ki presyo. So dating tig to 20 pesos, pero na nga ningunin ang minimum fare kan na tricycle. Ta ako, Kuya Nems, paghali ko digdi sa dyan lang sa may luwasan kan di sa GB pasiring sa terminal. Automatic, 50 pesos ang bayad ka iyan, pasiring dyan sa may Barangay Bitano, Legazpi City. Ang aram ko dati, tigolian pa ka iyan, Kuya Nems, sigari 10 pesos o 4 pesos, basta arog ka iyan. Sana wala naman kita nin marirecibing mga reklamo and wala naman ki mga concerns na magburutwaan sa social media na may mga reklamo para sa mga padabatang mga jeepney drivers, pati na itong mga driver ni na tricycle na pigti-take advantage. Halimbawa, ang kompetisyon ngaya gigibuhon dyan sa Bicol University. Tapos from hali sa Bicol University, malipat naman, mabalo naman ki another game dyan sa may parte kan Bugtong. Siyempre, ang tendency kan, Kuya Nems, para mapadali ka, marant ka na lang talaga nin tricycle. Kung mahalat ka pa itong loop 2 o loop 1 na nag-aagi dyan, malibot pa at the same time, nagpipila bagayan din sa may parte kan. Banyag ba yan, Kuya Nems? Banyag o Bagtang? Day ko tanda sa barangay dyan. Basta sa ni sa may tagas, tapos naglilibot pa. Hindi, ang tendency po kayan mga tugang, marant sinaki-tricycle. Sana, wala ki mga, just in case may mga ma-experiencehan ka mo na mga palabaw na mga presyo ang singil sa mga pampublikong transportasyon tapo digdi sa palibot. Day ka mo magduwa-duwang mag-report sa Public Safety Office ni dyan sa indang opisina sa may parte kan Barangay Bitano, harani sa Legazpi City Hospital. Nasa side lang iyan kan Legazpi City Police Station. Tapos may mga nakataltag man dyan na public safety officers. Dahil lanta, kasuhapon baga sabi ni Sir Dexter Siso, nagkaigwa naman sa danin paghururon kan mga nakalis na aldaw kaibahan itong PNP. Partikular na po ang Legazpi City Police Station para man sa seguridad na ilalatag duman sa mga bakulang sa mga playing venues, pati na po sa mga billeting areas kan sa tuyang mga eskwelahan digdi po sa tuyang palibot. Sabi nga ni Kuya Nems kan mga estudyanteng nakakahuron ko, next week
posibleng igusindanin mga modular sessions. Hali duman sa face-to-face, mag-shift muna sila sa modular. Ito nga Ate Angel ngayon ng mga classroom para mientras ngayang gigibuhon iyan na mga istaran kan mga atleta kaiban itong sa mga delegados and then coaches ninda para sa sarong sima ng kompetisyon manilain ng mga sporting events. Dahil dyan man nindo mahihiling, mapipili itong sa mga manggagarana dyan. Sinda po ang marepresentar kan Bicol Region para po sa Palarong Bicol 2025. Di ko pa aram garing unin kung saan ang venue para sa Palarong Bicol 2025. Sabi ni Sir Pedro, gari 18 ngaya dyan. Kung 18 sir, damay, sakop yan kan barangay Kabaangan West. Pero pag mga private baga Kuya Nems na, di ko lang sure. Baka man gabos na private may mga generator set, pero imagine kung perang classrooms an i-accommodate kaya. Maski sa electric fan, gari dipisilan ta maghapon ang klase. Wala pa na ako nahihiling na mga suspensions sa mga eskwelahan, digdi po sa satuyang paligid, katakod po sa naka-schedule na power interruption, duwang aldaw na magkasunod. Maray na pagkauto dyan sa Bureau of Fire Protection Legazpi. Sabi digdi, may pigpaluwas sindang press release basado man sa indang mga ipigpaluwas na mga aktibidad para ngunyan po sa pag-obserbar kan Fire Prevention Month ngunyan na bulan nin Marso kan mga nakalis na aldaw. Nakauron tadigdi si Fire Senior Inspector Joris Ray Oyardo, an acting City Fire Marshal ninda. And nakapagkondukta na sinda din Community Fire Protection Workshop. Kaibahan po ang mga opisyal kan 49 barangay sa Legazpi City. Nata daw Kuya Nems and Kuya Ramir, out of 17 barangays, 49 sa nasu target. Bata maligaon palan Kuya Nems, nalingawan kong aputon si Sir na Oyarde o kaya si Sir Gary. Kung natatanang namapaninda dyan sa istasyon kan BFP Legazpi. Dahil kaibahan ko yan sa mapa ang kagbakong baga barangay 70, sako pa iyan kang sako pa bagayan kan Legazpi. Although po digdi haranin na siya sa munisipyo kan Maanito and then sa Castilla po kan Sorsogon. Lingaw ko karawan ka iyan si Sir na Gary. Bad sir nagdadangog kangon yan. Haloy na akon kang napansin ko yan kan ako pa po digdi an field reporter digdi sa DCGB. Pagtangad ko duman Kuya Nems, natadaw niya ko taday kasabay sa mapa kan BFP Legazpi an pang sitantang barangay kan Legazpi. Paragos man sa indang mga inisyatibo tanganing may palakop itong mga fire safety tips. Tanganing maibitaran ta po itong mga insidente ninsulo sa tuyang lugar dahilan ta sabi baga ligtas ngaya ang may alam. Para sa ligtas ang may alam, ligtas man an anhanda sa anuman ang mga pangyayari sa tuyang palibot. Kaya magsunod kita, bako lang po ngunit na bulan ni Marso dapat na pigo-obserbartaan Fire Prevention Month. Dahil ang tawara inin pigpipili na oras, estado sa buhay, sitwasyon, panahon, pag may nangyaring sulo. And then, ang pagiramdum baga po kan mga taga BFP, bako lang ka mga taga Legazpi, just in case na may mga insidente o minahiling ka mo na mga insidente nin sulo o emerhensya. Tulos po tabi ka mong makipagkomunikar, mag-report sa pinakaharaning fire station o itong sukapulisan. Ikitalig di sa Legazpi, yukata ni 911 para po sa makaskas na pagresponde sa po digdi sa mga pangyayari.
magtaga-ingat-ingat kita tabata. Grabe na po talagang ngunan na init kan panahon. Kung kasuhapon, nagtuturo tagdo paan puligdian uran. Ngunya naman, grabe po tabian init na sa tuyang namamatean. And nagkapirang kembot na sana, puligdi, mapuuna po ang kampanya sa lokal na level kung supoon sa mga representative, mga congressman digdi po sa kada distrito, governor, vice governor, mga board members, mayors, and councilors. Sabi ko yan, nadangog ko, magastuso na daangon yan magkampanya. I mean, maglibot-libot sa mga barangay. Taday pa nga ninyo nagpupo ng kampanya. Takol na mga yang mga pakulo ang pigigibo, tanganing mamidbidan kan mga botante. Yan maigpit ang pangapudan asin kampanya kan Commission on Election, katuwang po ang manalain ng mga ahensya kan gobyerno kontra po sa kontrabigay, ito baga may committee on kontrabigay sinda kung saan babawalan itong vote buying, vote selling, pati na itong supagamit kan mga resources kan gobyerno. Ngunyan po na panahonin kampanya maging sa sa mismong aldaw kan eleksyon. Maray na pagkauto kay Sir Pio Fernandez, kay Ma'am Alona Zamonte Tumagan, kay Sir Eli Valladolid, kay Sir Ricky Balyares, kay Sir Sunny Onrubia, and then kay Kuya Chade Velasco. Mainit na pagkahapon sa imo, Kuya Chade. Maglublob ka na dyan sa imong resort. Ingat-ingat lang po, Kuya Chade, sa imong paglilibot, pagbiyahe, pasiring asin pauuli dyan po sa imong lokasyon. Ang sa kuyang kapartner po sa Lado Technical, si Kuya Nems Flora, nauman dyan si Kuya Ramier Tanay. Sinda po ang nagtatarabang-tabang sa Lado Technical asin sa IT. Ako po tabi ang salong nakaibahan muna na pagkaudto. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa,